Chache za Chanda kubwatirana n'umubunge Onyaribari Masaba Daniel Manduku waigomba babakorwa ebirengereri byabo kubwatikana n'ingana yo kumurusia bisyo mukonyi b'omugavana wa county ya Kisii Dr. Robert Monda nigoba bolia abanyaribari kubwatirana nabo igokwenekya obo mo chinga kichonsi asekerenga yo kwenekya obokoreri obya chinga kecho bo igoni goba bakomochya aba MCA ase ogosira enganeyo mono bali bakorwa ase chibunge cha Nyaribari asabara yabo babakweneke buna ase chiwodi ime ya Nyaribari nigo chabere chikoirana magega asa magendera ndonsi ataraba gakwenekiwa. Nimeona MCA wanasukuma hii maneno sana, and I wish the same energy and the same zeal which they are pushing wangekuwa wanaweza kusukuma pia masuala ya maendeleo haswa kwa watu wetu wa Nyaribari na kaunti ya Kisii, ingekuwa bora zaidi. Sisi kama watu wa Nyaribari chache, we feel shortchanged. This is not right, because when the governor, His Excellency Simba Arati, picked Dr. Monda as his running mate, they had a plan. It is 1 year, 1.5 years down the line, we are seeing what is happening. And it is not right, it is unacceptable, and as Nyaribari chache constituency, representing them, mimi nimekata kata. This is not acceptable. Turachirega no mujumbe Nyaribari chache omusikiza Jhanda okwana ringaneli Ndizi County Assembly ya Gusii ase aba MCA bachite bakabeka ringana muno batete basokye mu sike mu deputy governor ito Dr. Robert Monda. Tunyoreiga Dr. Monda arwete Nyaribari chache no munyaribari kera liko rijikura nabatari Nyaribari yonsi agateye abanyaribari nga twabatari chikura igo indumuna abanyaribari ndobwate asige songo egento korke stake enene ndobwanja muna abanyaribari tuchese runo bwensi twabere togokira tokurigera muna mangana ga ndete county na ende muna amweshimiwa za Jhanda teranga chinguru chire ba MCA babwate cyo soke mo deputy governor patare uchibeka asama kaendero injina atari Nyaribari yonsi ya masala kire wori na chire na nyakorra kende yonsi mo MCA aretire ebe nyagitali ebe para ebe kende yonsi na maji otoko bolinga aba MCA aba baeregasi one uchi kwemya kebere ingi bakolire tingo manya chinsemo chinde ngakiba ngakibakolire lakini Nyaribari Masaba kene ngeyo ya kyara kanire ongo saba Nyaribari baminto bachache na Masaba asenga kiye to batweru naro chemba chake tamanda mano alikeroka karatiga karakira ntoje tubwe sirimbi kerto bere tayari okora lingana asebono tieto nyari chikori bwatigu onye assembly ge kurushi mo gaka Monda tiga mangana yaga ndire muri chikori bwateti bakaga senate lakini asebona abantu baminto Nyaribari muganye injino musikiza Jhanda to batabi ngakito cha gutaro chibusyo lakini muna abanyaribari tuhatebire Nyaribari ominto tamase gokunwa ondi